Anthu ambiri eri kuma comment tinafunsa kuti tingasinthe bwanji zina la account. Ndiye tikuonesani ziwiri zonse fo kuti ena mafunsa za page, ena mafunsa za Facebook account. Ndiye iyi tikuyamba ndi account, tipita pakona pa, tikatero tiseseleka musimu, tipita pa settings. Ikakhala account imabweresa mwambamu pamene yalemba kuti account pa imabweresa personal and account information. Mumapanga pamene pa click. Apa pamene umasinthira pamene yalemba kuti name upa. Ndiye mutha kupanga edit. Mukapanga edit muika zile zonse zimene mukufuna. First name, middle name, last name. Mutha kuika olo pa first ndi pa last. Ndiye apa mutha kuika apo ife kuti sindifuna kusintha iyi. Ndiye tipite nonso tikaone kuti ku page tingasinthe motani. Apa ndaiswitcha kupita no ku page kuti tionenso kuti ku page iko tingasinthe bwanji zina. Ndiye tipanga click pakona pa pali maline atatu pa. Tikamenepo tiseseleka tipitaso pa settings. Then tikafika apa tiseselekaso tipita apa lemba kuti page setup. Tipanga click. Ndiye yabweresa apa pa name pa ndiye kuti tipanga view. Apa imabweresa no pamene ungaike no zinalo ndiye umangopanga edit ndikusintha zina. Mwadzuka inali mwatswera apa umakhala kuti tikuika kuti mwadzuka. Ndiye kuti tipanga review change. Ndiye apa tipanga review change. Apa maika password. Mukaika password mumapanga apa lemba kuti save changes. Ndiye apa pamene tapanga click pa yabweresa apa kuti you can change your name on Facebook right now because you have changed it in the last 60 days. Ukamasintha zina ngati ilili Facebook account kapena Facebook page imafunika kuti ukasintha pano ndiye kuti uzasinthaso after 60 days. Ndiye posintha pose kuti timangosintha nthawi iliyonse imene tafune. 60 days ithe then tisintheso. Kwano apapa yatheka yabweresano kuti mwadzuka. Moja mwenayi mwaswera apa ndi mwadzuka. Ndiye video imene tinakonza ndi imene. Ndiye tintonaniso ku video ina imene tizakambe zina. Ngati muli ndi funso ingopanga ni comment.